na uli di ari on. Pamasaon ulaonta di sada ni roha dohot di sada ni patadingon. Di hamuna angka amang, tarlumobi songon damang pinompar ni siangkangan Saribu Raja, asa hamu ma amang na so pasahathon santi tu amanta Raja Parhuturi songon amanta pargonsinta. Basi boti ma hami parjolo di amanta, damang i pinompar ni Saribu Raja. Nama. Amanta raja, inanta soripada. Marsomba ujung, marsomba huhuasi hami. Marsomba tangan sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung. Dison rim manatapak hami pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Songon i nang boruna. Na holan na marisi boras sipir ni tondi dohot ringgit sitio soara. Asa songon nidok ni ompunta sijolo-jolo tua, asa pasahaton ma antong na holan santi on. Aluhononton ma on tu ompunta Martua Debata, ompunta Mulajadi Nabolon, ompunta Raja Hatorusan, ro di sude angka pomparanna. Dison boras pati tano, boras pati habonaran, asa mamboan habonaran ma antong di ulaonta di tingki on tu joloan ni ari on. Asa pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Gabe sada pomparan ma on rampak di dolok na timbo. Tu dolok rap marsusul ari, tu toruan rap mandapot aek na tio. Jadi dison andorang so tamulai ulaonta, pangidoan ma antong tu amanta pardoal pargonsi, asa alu-aluhon jo tu sumangat ni ompunta Mulajadi Nabolon. Laos alu-aluhon ma muse tu sumangat ni pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Songon i nang Raja Hatorusan. Jadi on pe amang pardoal pargonsi, hupasahat hami ma boras santi tu amanta pardoal pargonsi. Di hamu hasuhuton nami, mangkatai ma hita, raja nami. Dison hujalo hami parbue santi, santi malingi, santi matogu. Manungkun ma hami di hamu hasuhuton nami, di hata Panggala, raja nami, sudah boleh nami. Na uli amang pardoal pargonsi. Marmula do na denggan, marmula do na uli. Asa mamulai na uli on, mamulai na denggan tu sude pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Gabe ma tutu jala horas, raja nami, nga parhorasan hamu, asa marmula na uli na denggan. On ma parmulaanna di hamu parhobanta, boru Tangga Bulan. Antong martinangi marbinege ma Amanta Debata, songon i ma sahala ni ompunta boru Tangga Bulan di hamu saluhut pinomparna. Asa on ma tutu parmulaan na parsadaan di hamuna. Asi ma roha ni Amanta Debata, songon i sahala ni ompunta na parjolo i, ompunta boru Tangga Bulan. Dihophop jala diramoti ma saluhutna hita. On pe di hamu amang hasuhuton nami. Martinangi marbinege ma hita asa mangido hami tu Amanta Debata di ulaula nami. Ompumuna Raja Bolon na marmula do di hasuhuton mambahen parsadaan nasida. On ma parmulaan di pomparan ni Ompu Guru Patia Bulan. Di anak dohot boru. Maka be mambahen parsahataan, mambahen parsadaan nasida. Martinangi marbinege ma hamu ompung, hamu ma na martebakkon tanganmuna tu guru suhut nami on, i ma pinompar ni Guru Patia Bulan. Asi ma rohamu, manuturi ma hamu nang di hami, mangajarajari ma hamu nang hami angka pargonsi pe, asa boi hupatupa hami angka pangidoan nasida. Sinongoti ma hami, olo i ma ompung. Jadi, didok roha raja nami hamu guru hasuhuton, so ma hamu ingananmuna, so ma dalan nami.